Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi oohaa menyadi aa. Begulai baru kitai au ba tusun ke 64 ensera Keling ngayau Raja Nengah Tasik lemai tu menyadi. Aa tentu kita mega ngambu nama tai ke diupload aku. Bisi orang nyangka upload ensera ayur. Huh. Ngai nyadi ditinggal ke tu menyadi. Em sigi baka iya au ti aku bisi awak aku nyambung ayur tang kelemai tu aku nangka nganjung. Ensera Keling ke ngayau Raja Tangga Naga Tasik tu ba tusun ke 64. Aa ngambi kitai nemu menyadi kitai ninga nama utai ke nyadi ba pengidup sida ke betachah ke belaban Raja Naga Tasik tu enggau bala Keling. Huh. Ukai nyamai, ukai muntang. Tang enam iti tubuh udah anchur digasak ke bala Keling. Huh. Ke penudi ke enam tubuh nya tadi enggi aki ribai orang. Haa. Digasak ke aki ribai ngena ilang aki nyemuring. Huh, nadai bedaya agi anchur tubuh nya negasak kaki ribai. Gaga mega menyadi nya alai mulai ke terimpu ngagai Pulau Antu Abau. Bala sida nya tadi. Nya alai diatu tubuh ke penudi iya ke dititih ke emparan. Tang kitai enda nemu menyadi au. Dulu ku meda nama utai ke nyadi ba tudah emparan ke nitihka tubuh ketujuh nya. Nama utai ke nyadi ba tubuh ketujuh Raja Naga Tasik. Emparan ke nitihka nya menyadi endang tau nitihka ba hari-hari nya. Semalam malam malam tudah emparan nitihka tubuh nya. Deka ngau ke emparan enda ngetu deka ngau ke emparan mega enda ngetu. Tubuh nya tadi. Laju emparan, laju agi ga tubuh nya. Ngelari kediri empu kenu ko agih tang lebuh maya emparan kena ngagai. Tubuh nya tadi nemu mega ngelubah kediri empu. Nya ga penyelai. Kai kita enda nemu penegar emparan nya menyadi kering nya. Ambis tulang enti iya ngereja utai. Nadai utai dikenangi ke ngi emparan nya bur sebayan. Ba iya segi udah ditempa baka nya. Tang ke penyelai malam nya ba tubuh tudah emparan menyadi. Iya bisi terunding ke siti pekara. Ketegal iya ke udah berubah pengidup ulih begulai enggau mensia lalu nyadi mensia. Kati ku deh, ga sumpah nya iya udah ngemansut ke terimpu ari nyabur sebayan, iya ulih idup begulai enggau mensia. Dia ditengah jalai menyadi tudah emparan. Tak da kait runding ke munyi tu ba dalam diri empu. Nama kebuah aku ke ngereja ke tubuh ke siti tu? Nama kebuah aki nunjukka aku tubuh ke siku tu? Ukai aki ngelaban tubuh tu. Enti nunda ka sigi aki ke patut ngereja tubuh siku tu laban tu endang peneka iya. Aku ukai ngayau, ukai mulau Raja Naga Tasik, ukai tu tuju pejalai aku. Tang nama kebuah agi ngarap ka aku kini. Haa. Nya utai ke bemain ba runding tudah emparan. Tiap kali iya bejalai nitih ke Raja Naga Tasik nya menyadi. Ukai ketegal iya takut, ukai ketegal iya enggai. Tang bisi siti pekara ke bemain ba runding iya ke enda ulih ditekat iya maya nya. Engka nya meh penguji dalam pengidup emparan. Keduji aki iya empu, Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Ka meda pengidup iya ulih ke enda kini nyadi mensia, ulih ke enda kini baka suba sepengudah pansut ari nyabur sebayan. Agi kering ke enda kitai enda nemu menyadi. Semina keling aja nemu entelah nya. Ha, nya utai ke tusah enda deh kerunding tudah emparan. Tang iya ngemajak ke singkang iya. Lama iya nitih ke tubuh Raja Naga Tasik nya menyadi nyentuk ke selampai ngian enggau Bunsu Nabau ke nitih ke selampai ngian ulih ngagai tudah emparan. Laju ke dua iku nya deh ngagai apai iya. Nya alai nyu ngangau tudah ngian ari belakang ngangau ke tudah emparan. Apai. Tu kami duai tu apai. Enggai enda madah dulu enggai ke disaru pia ku jaku. Ada malik tudah emparan ke belakang. Dia meda ngian menyadi baka ke nerebai ke diri empu. Laban inya ke segi berantu. Ngena selampai iya menyadi ada enchanang tudah nerebai ke diri empu seduai iya Bunsu Nabau. Ada ngetu tudah emparan ninga selampai ngian ke ngangau. Ketegal ke semalam malam iya nitih ke tubuh Raja Nega Tasik nyaman berantu. Kering Raja Nega Tasik pia ku jaku enda entu alah titih ke iya. Pama utai pama emparan nentu alah nitih ke menyadi. Nya tudah ngian lalu nanya iya ni dapai. Iya nadai ku nemu dana. Tau bendar amat aku nitih tenda alah titih ke aku. Nya tudah ngian menyadi tengaru pala. Ninga tudah emparan ke bejaku munyi nya. Tang nadai dep peda sedai agi kilap api enggi Raja Naga Tasik nya. Nya nya ga ulah. Tah tusah ne menyadi. Nang segi amat jaku kumang ukai nyamai-nyamai tudah emparan ngelaban nya enti baka nya. Huh. Ba berantu enam tubuh udah mati tang tubuh ke siti tu pedis amat ka laban enda nemu menyadi tang kitai meninga iya tat ke menyadi au. Ku nusi ke kitai. Gagai apai, giga. Laban tudah semaya segi ngedi nya. Pia ke tudah selampai ngian, ngian pemadah ke iya. Ke siti tu segi pama apai. Nang ke udah dibunuh orang nya pen pedis sida ngelaban. Pia ku jaku. Au nemu ku endun, nemu ku. Nemu ku. Nya alai engka nya mega aki ngasuh aku nyatup siku tu. Pia ku Emparan. Nya alai kaki sida tiga menyadi majak dipejarit ke singkang. Kini ku tuju Emparan kia dua iku nya nitih. Iya mudah bebendar sida ke nitih tadi menyadi nadai berasai singkang sida iya tada teketu. Laban tudah emparan iya ngasai keraja naga tasik enda jauh ari sida tiga iya. Aduai endu lain utai diasai ka aku endu. Aduai nyingkang. Pia ke tudah emparan bejaku enggau anak iya selampai ngian enggau tudah Bunsu Nabau. Dia Bunsu Nabau lalu bejaku enggau tudah emparan. Aku bekenya mah ngasai ku tai kena nyamai aku akih pia ku tudah Bunsu Nabau bejaku enggau tudah emparan enda ngadang kitai. Lebuh sida tiga ke bejaku nya tadi dia tudah ngian ada nunjuk ke siti utai ke puak-puak tasik. Nya utai ke ditunjuk tudah ngian. Sida tiga lalu merening sama kia. Enda bula. Nya meraja naga tasik menyadi. Ta benung duduk dugau-dugau demua ai enda tengelam. Apo. Duduk raja naga tasik nya baka ke duduk ba utai. Tang dini nemu utai. Endang tai tasik nya ke bekumbang. Umbai iya ga penemu orang menua nya. Nya alai dia da emparan lalu madah ngagai dua-dua nya, Ari belakang aku seduai di endu. Seduai di akih ari belakang aku. Aku ke mua. Anang nang ngadang semua utai pia ku tudah emparan nelai dua-dua nya kitai enda nemu. Nya alai lalu disingkang ke tudah emparan mega pejalai iya napat ke tubuh Raja Naga ke benong benung duduk nyu betingung ba atas mua ai tasik. Raja Naga Tasik enda mengkebut, nadai mindah agi. Engka segi udah naka nya mia ke ngelari kediri. Enti iya ngelari kediri menyadi dipelaba kitai nya da ga mupuk. Huh. Temar meh utai munyi ku aku tadi meh tak dinga kitai menyadi aku tak nusi kita. Nya alai nyudah semak tudah emparan kenu ku jaku udah patut endur iya ke bejaku madah ngagai raja nega tasik. Dia tudah emparan ada bediri merati ke ulah raja nega tasik. Enda gia terlalu terus bejaku. Perati ke pendiau siku nya. Mata Raja Naga Tasik maya nya menyadi tebuka menchelak. Merening sida tiga ke bediri. Sida tiga mega bekenya merening ulah Raja Naga Tasik. Sama bela nadai bejaku. Udah nya baru tudah emparan. Ka penda iya dulu bejaku. Ga Raja Naga nadai bejaku. Emparan lalu munyi tu ngagai iya. Raja Naga Tasik ngambi ke di nemu ngambi ke di ngelala. Aku meh emparan nyabur sebayan. Kena ngangau ke di ari belakang. Engkicha di ke ngetu. Engkicha di ke ulih ninga jaku kangau aku. Nyadi aku bisi pejalai enggai enda madah ke di tumu, enggai enda madah ke di diatu. Pejalai aku tu beketu. Ukai pejalai ke muntang, ukai pejalai ke sengapa. Tang pejalai madah ke terimpu ka bebunuh. Ke diatu jaku aku agi debaruh ka aku. Kebuah aku ke madah terimpu ka munuh di laban pendiau di laban pengidup di udah salah nachah ka pengidup bala aki ribai kami. Laban aku mega endang segi orang ke patut dekarap ke betulung ka Raja Ribai. Dalam ati aku ukai tua ke bemunsuh. Nuan enda bemunsuh enggau aku. Enda mungkal nanjal aku nadai nanjal emparan nyebur sebayan. Tang siti pekara. Nuan mungkal. Endang tanak telesak orang ke ari menua Panggau Libau bala aki kami Raja Ribai. Nya ke ngasuh kami datai ba menua nuan ditu. Nya alai aku emparan nyebut sebayan sekali agi ku nyebut nama diri empu. Minta pemendar ari nuan empu. Laban aku kila ila enggai kumbai orang buya. Enggai kumbai orang ngepun kediri empu ngiga laya ari peturun nuan. Nya alai enti ngena chara manah atur nuan. Atur mengena chara manah enti nyerah kediri empu ngagai aku. Tang enti di ngatur diri empu ngena chara ke patut bujang berani. Tua ngatur mengena mega ngena chara bujang berani. Pia ke tudah emparan bejaku ngagai Raja Nega Tasik nya ngena chara ke lembut. Taja iya lembut tang bisi pengamat. Bisi mantik mega jaku nya. Ngagai tudah Raja Naga Tasik. Ha peda kita chara emparan menyadi. Laban iya diatu. Pengidup iya sepengudah iya ke pansut ari nyabur sebayan bisi mensia dalam pengidup iya. Ketambah agi udah betemu enggau indai emparan ke siku nya. Enti suba emm segi begetar iya meda munsuh. Tang ke sekali tu nya meh utai ke berubah dalam emparan. Ke didinga tudah selampai ngian. Haa. Ba jari tudah emparan menyadi nyabur sebayan endang bisi. Tang nyabur nya enda ngemansutka api baka ke ngelama tu ke dipeda selampai ngian. Akai dai tusah emparan tu. Huh. Tudah Raja Naga Tasik nadai nyaut iya. Enda nyaut iya seleka mukut. Enda nimbal nimbal sebeka beras. Nadai nampung jaku iya. Tang semina duduk malik ngagai emparan. Meda Raja Naga Tasik ke baka nya, nya tudah selampai ngian lalu nelai apai iya. Apai. Lapa enda diatu deh ngereja ke iya dapai utai ke jai baka nya. Kereja ke apai. Pia ke tudah selampai ngian, Raja Nabau mega bekenya menyadi peda da betis Raja Nabau nyuka tumbuh tisik baru. Nyuka bebali nyadi ku ular Nabau. Meda pendiau tudah Raja Naga bekenya. Emparan enda bemunyi, ninga ngian ke ngansak iya lalu terus ngelaban. Tudah Raja Naga Tasik menyadi ke merening sida tiga ada lalu angkat. Angkat da Raja Naga Tasik tadi iya ada nyintak ilang iya menyadi. Dia nyingkang begadai peda ada begumbang mega tasik besai. Lebuh ke mansang nyingkang ngagai tudah emparan. Enda nemu ku agi biau balai kudi mega mansa menua nya. Emparan bediri ngetan diri empu. Nya meh menyadi meda tudah Raja Naga Tasik ke baka nya. Nya meh tudah tubuh emparan. Ada lalu begetar mega tubuh emparan menyadi. Ke nganti tudah Raja Naga Tasik ke nyingkang ngagai iya. Selampai ngian mega bekenya. Lalu telipat selampai ngian mega selampai iya menyadi ke nyadi senyata iya ke ngelama tu. Dia da Bungsu Nabau mega mata iya udah mirah laban deka nyaup tudah emparan ngelaban Raja Naga Tasik. Tasik endang begumbang. Tubuh Raja Nega Tasik dipeda sida tiga mega nyadi mega besai. Tegap tubuh nya. Opo pia ku jaku. Huh nadai bejaku nadai bemunyi. Nya alai meda Raja Nega Tasik ke mansang ngagai iya ngena chara ke bekenya tudah emparan mega menyadi tubuh iya peda beurat-urat. Dia te nyabur sebayan iya. Tada beapi-api baka ke ngembup betanjah ngena gas menyadi. Puu nya iya nyadi. Amat tenyut ketu singkang Raja Naga Tasik meda nyabur sebayan iya ke nyu beapi-api. Nya. Enggi Raja Naga Tasik mega baka nya. Huh. Tusah kitai menyadi. Keni ku ka ngelagu kelebih ari nya dah. Sama bela kering, sama bela mangah. Nyingkang tudah emparan tadi, Raja Naga Tasik mega bekenya ada nyingkang ngagai iya. Iya meseduai ka besatup menyadi sama ngangkat kilang diri empu. Dia demparan lalu besabung perening enggau Raja Naga Tasik meh nya. Enda nemu ku agi. Amat teh nyu bedentuk buruk. Munyi nyepar mega kilat ke langit. Degasak ke seduai iya. Tang meh menyadi. Utai ke nyadi ngagai emparan maya nya tenda disangka-sangka. Dia deh nyabur sebayan tudah emparan menyadi tak ngelap padam api. Ke pansut ari nyabur iya. Maya nya mega emparan menyadi enda disangka anak iya selampai ngian. Apu apai, nama nya baka nya? Pia ku tudah selampai ngian ari belakang. Enda peda emparan menyadi tak nelan nyabur iya nya ari nyawa iya empu. Apu. Nama enda utai dikereja tudah emparan sepengudah ke betentang mata beperening enggau Raja Nega Tasik. Kitai enda nemu menyadi au. Huh, nganti kitai ninga sambung iya udah tu baru kitai nemu nama utai nyadi ba emparan. Au, mepuh dulu ku menyadi au nyerangkai rekung ah dah. Ha ha.